Maluk rona-na'in no haree-na'in sira hotu mak Kristu hadomi. Hamutuk iha kanál televizaun GMN ida-ne'e, ita hamutuk halo reflesaun ba domingu ba dala 14 tempu baibain nian. Ida ne'ebé Maromak nia liafuan lori ita atu reflete hamutuk, liafuan ne'ebé Jesus Kristu hateten: Ha'u hahi'i ita aman lalehan no rai nia na'in, tanba ita subar lia-loos sira-ne'e ba matenek no boot sira, maibé ita haklaken ba ki'ik sira. Pergunta inisiál ne'ebé mosu ba ita mak ida-ne'e: Tanbasá Maromak revela an ba hirak ne'ebé simples, ba hirak ne'ebé haraik an no ki'ik, até hirak ne'ebé kiak sira? Será que tanba hirak ne'ebé foti an, hanoin an rasik, hirak ne'e la fó espasu no fó fatin ba Maromak? Maromak nia liafuan ne'ebé ita rona husi Evanjellu domingu ida-ne'e nian, Jesus hahi'i Maromak Aman tanba proposta salvasaun Maromak nian ba ema hetan fatin iha ki'ik no kiak sira. Maski sábiu no intelijente sira la simu. Ambiente husi Evanjellu ne'ebé ita rona hatudu katak depois de Jesus nia diskursu de misaun no enviu ba dixípulu sira, hetan reasaun. Hetan reasaun no atitude hirak ne'ebé mosu perante proposta Jesus nian kona-ba reinu lalehan. Liuliu reasaun no rejeisaun ne'e mai husi grupu farizeu no eskriba sira. Grupu hirak ne'ebé absolutiza lei no foti an justu liu no dignu liu entre sira seluk. Jesus hahi'i Aman Maromak tan subar lia-loos ba matenek no boot sira, ba sábiu no intelijente sira. Lia-loos ida-ne'e mak saida? Lia-loos ida-ne'e mak koñesimentu kona-ba Maromak. I koñesimentu kona-ba Maromak ne'e katak sá? Katak esperiénsia íntima i profunda ho Maromak. Matenek no boot sira hanoin katak hatene no domina ona lei, koñese ona Maromak. Afinál, sira-nia koñesimentu kona-ba Maromak mamuk i namlele hela. I Jesus hakarak iha ne'e dehan klaru katak sé mak hakarak koko no iha esperiénsia profunda no íntima ho Maromak, dalan mak aseita Jesus no la'o tuir Nia. Iha realidade, ukun-fuan Moisés nian, ne'ebé pratikamente judeu sira, liuliu farizeu no eskriba sira, loron-loron defende, ne'ebé sira defende, kria konsiénsia ne'ebé pezada, kria konsiénsia ne'ebé todan, no ida-ne'e tanba sá? Tanba nakonu ho kondenasaun, nakonu ho proibisaun. Hirak ne'ebé halo ema la livre no ikus mai sai atan no hadook an husi Maromak. Jesus hakarak liberta modu de vida ida-ne'e. Jesus hakarak atu kebra maneira ida de vida ida hanesan ne'e. Lia-loos revela ba hirak ne'ebé haraik an, ki'ik no kiak. Haraik an nu'udar atitude ida ne'ebé dignu tebetebes. Rekoñese an katak ha'u ki'ik. Ha'u ki'ik iha Maromak ida ne'ebé boot. Lembra fila fali filózofu antigu Sócrates nia liafuan ne'ebé hanorin ba ita kona-ba oinsá haraik an, nia dehan: Ha'u hatene katak ha'u la hatene buat ida. Entaun husi ida-ne'e, ita bele iha reflesaun ida iha domingu ida-ne'e. Lisaun ida ba ita-nia vida, iha domingu ba dala 14 tempu baibain nian, ho Jesus Kristu nia liafuan sira ne'ebé ita rona. Se ita koñese Maromak, konserteza ita fiar Maromak. Ita aseita Maromak. Se ita fiar Maromak, katak ita mós hadomi Maromak. La konfia de'it ona, signifika la konfia de'it ona iha ita-nia própria kapasidade, iha ita-nia própriu koñesimentu, ita-nia matenek rasik. La konfia de'it ona iha ita-nia forsa rasik, maibé tau ita-nia konfiansa totál iha Maromak domin-na'in ninia protesaun. Husi Maromak nia liafuan mós ita aprende. Liuliu ohin loron. Ohin loron funu iha fatin-fatin, korrupsaun mosu iha fatin-fatin, violénsia mós mosu iha fatin barak, tan falta de'it buat ida naran fiar, no falta de karidade. Tan mós arrogánsia, buat ida foti an, egoízmu, orgullu ne'ebé domina umanidade nia neon, ne'ebé domina umanidade nia fuan. Se Maromak Oan-Mane de'it haraik an, tun, no tama to'o iha ita ema nia esperiénsia, tama to'o iha ita ema nia kultura. Fase apóstolu sira-nia ain iha esperiénsia Páskua nian. Fase ita-nia ain, fase ita-nia pekadu sira, terus, susar, até mate iha krús. Tanbasá ita labele? Ita labele esperimenta esperiénsia ida ne'ebé Jesus Kristu hatudu hela. Tanbasá ita labele imita esperiénsia digna ida-ne'e? Dala wa'in umanidade luta liu atu la lakon ninia fama. Dala barak liu umanidade luta liu atu la lakon nia pozisaun no nia kadeira. La lakon nia rikusoin, duké luta atu la lakon nia dignidade hanesan ema. Duké luta liu atu sai hanesan Maromak Oan. Umanidade lakon ona sentidu ida-ne'e. Luta atu la lakon liuliu fiar ba Maromak, ida-ne'e ohin sai hanesan preokupasaun boot tebetebes. Maske nune'e, ita luta nafatin atu ita la haluha katak Maromak sempre fó oportunidade atu ita muda no hadi'a ita-nia vida. Papa Francisco hateten, Maromak Aman ne'ebé nunka kolen atu perdua ita. Ita mak dala barak liu kolen atu buka no husu perdaun ba Maromak. Maneira di'ak liu, maluk sira hotu, mak Kristu hadomi atu muda ita-nia vida, mak hahú uluk. Atu muda ema seluk nia vida, ita hahú uluk husi muda ita-nia an. Muda ita-nia an, liuliu muda ita-nia maneira haree ema seluk. Muda ita-nia maneira sira komporta ba ema seluk. Ita-nia liafuan, ita-nia hahalok, ita-nia hanoin ba ema seluk. Tan wainhira ita muda, ema seluk mós sei muda, tan haree ita muda. Bom domingo, boa reflexão e boa semana.